Fell-awen, anṣuf yes-wen à la chaîne Mik Mik 1978. Aql-i ass-agi en mission, exactement, di Bni Dwala, la salle des fêtes. Je suis en mission. Mais ouais, on cotise di Fransa, akken teẓram, ɣayit yeḥwaǧ lḥaǧa-agi, l'électronique, ass-agi ceggɛen-iyi-d, on a cotisé, nuɣ-d un disque dur, ad t-fkeɣ i yiwen nḥemmel aṭas. Bon, ul-is d 8 giga, aytma, gma-tneɣ Samir Saɛdawi. Ṣaḥa, xuya Mik Mik. Ma tqebleḍ? Tanemmirt zik, barakallahu fik, ɣef 32-agi, justement ḥwaǧeɣ, parce que aseggas nniḍen ad yimɣur wul-iw. Taki 8, mi taki 42 giga. 42 giga, ad sen-tiniḍ tanemmirt i wigad ikotizin quand même. Tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, mi tjemɛem txedmem akka. Tabidun, taki, tabidun. 32 giga, Samir. 32 giga, Allah ibarek. Tanemmirt. Ssineɣ i Mik Mik, lɛeslama-nnek daɣen, ma keččini. Tanemmirt. Bni Dwala, voilà. Bon, ceci dit, ad sen-tini i telmeẓyin daɣen, mazal ur ɛad nzewweǧ, tzemremt ad tceggɛemt la candidature-nkent parce que 32 giga, tesɛamt la chance quand même. Pas de problème. Ma ixuṣ ad nawi. Ttnuzun. Mik Mik.